devant la grande rosace en vitrail, à Notre-Dame de Paris. Oh, l'orgue solennel entonne l'Alléluia du dernier jour. La grande rosace octogone plus douloureusement rayonne d'adoration et d'amour. Avalanche de roses pâles et de lys tièdes de langueur, déluge éternel de pétales, encens, musique triomphale, prenez, broyez mon cœur, mon cœur. Je suis le parfum du martyr, l'amour sans chair, sans but, l'ardeur. Je veux baigner mon cœur de myrrhe, je veux pleurer, saigner, sourire, puis me fondre de pudeur. Vêtu d'ineffable et d'extase, diaphane et fulgurant, les martyrs que l'amour embrase, au sein de gloire de topaze, frêles, m'ont pris dans leur torrent. Gloire, douleur, douleur encore, et devant les tristes des cieux, dont la chair blême s'évapore, les portes d'azur et d'aurore volent sur l'orgon furieux. Alléluia, douceur, faiblesse, spasme universel sans retour, fouettés d'ouragans d'allégresse, se nouent et se dénouent sans cesse les soleils défaillants d'amour. Et seul, le grand sanglot des choses roule lointain, répercuté à travers les apothéoses des sphères fraîchement écloses aux échos de l'éternité. Excuse mélancolique. Je ne vous aime pas, non, je n'aime personne. L'art, le spleen, la douleur sont mes seuls amours. Puis, mon cœur est trop vieux pour fleurir comme au jour où vous eussiez été mon unique madone. Je ne vous aime pas, mais vous semblez si bonne. Je pourrais oublier dans vos yeux de velours et dégonfler mon cœur crevé de sanglots sourds, le front sur vos genoux, enfant frêle et mignonne. Ah, dites, voulez-vous? Je serais votre enfant. Vous sauriez endormir mes tristesses sans cause. Vous auriez des douceurs pour mes heures moroses. Et peut-être qu'à l'heure où viendra le néant, baigner mon corps brisé de fraîcheur infinie, je mourrai doucement, consolé de la vie. Noël sceptique. Noël, Noël. J'entends les cloches dans la nuit, et j'ai, sur ces feuillets 100 fois, posé ma plume. Au souvenir, chanter, tout mon orgueil s'enfuit, et je me sens repris de ma grande amertume. Ah, ces voix dans la nuit chantant Noël, Noël, ma porte de la nef qui, là-bas, s'illumine, ainsi tendre, un si doux reproche maternel que mon cœur trop gonflé crève dans ma poitrine. Et j'écoute longtemps les cloches dans la nuit. Je suis le paria de la famille humaine à qui le vent porte en son sale réduit la poignante rumeur d'une fête lointaine. Si terne et tarie. Lâche, j'ai vu partir l'art, ma dernière idole. Le beau ne m'étreint plus d'un immortel transport. Je sens que j'ai perdu, car avec l'art s'envole cette extase où parfois le vieux désir s'endort. 30 siècles d'ennui pèsent sur mon épaule et concentrent en moi leurs sanglots.
Leur mort, nos mains ont désappris le travail qui console. Pas un jour où, poltron, je ne songe à la mort. Sourd à l'illusion qui tient les multitudes, je me traîne énervé d'immenses lassitudes. Tout est fini pour moi. Je n'espère plus rien. Tu bats toujours pourtant, cœur pourri, misérable. Ah, si j'étais au moins, comme autrefois, capable de ces larmes d'enfant qui nous font tant de bien. Veillée d'avril. Il doit être minuit. Minuit moins 5. On dort. Chacun cueille sa fleur au vert jardin des rêves. Et moi, las de subir mes vieux remords sans trêve, je tords mon cœur pour qu'il s'égoutte en rime d'or. Et voilà qu'à songer me revient un accord, un air bête d'antan, et sans bruit tu te lèves au manuet, toujours plus gai des heures brèves, où j'étais simple et pur et doux, croyant encore. Et j'ai posé ma plume, et je fouille ma vie, d'innocence et d'amour pour jamais défleurie, et je reste longtemps sur ma page accoudée, perdu dans le pourquoi des choses de la terre, écoutant vaguement dans la nuit solitaire le roulement impur d'un vieux fiacre attardé. Trop tard. Ah, que n'ai-je vécu dans ces temps d'innocence, lendemain de l'an 1000, où l'on croyait encore, où Fiesole peignait loin des bruits de Florence, ses anges délicats souriant sur fond d'or. Au cloître d'autrefois, jardin d'âmes pensives, corridor plein d'échos, bruit de pas, longs murs blancs, où la lune le soir découpait des ogives, où les jours s'écoulaient monotones et lents. Dans un couvent perdu de la pieuse ombrie, ayant, ô vanité, dit un suprême adieu, chaste et le front rasé, j'aurais passé ma vie, mort au monde, les yeux au ciel, ivre de Dieu. J'aurais peint d'une main tremblante ces figures, dont l'œil pur n'a jamais réfléchi que les cieux, au vélin des micelles fleuries dans le minure, et mon âme eût été pure comme leurs yeux. J'aurais brodé la nef de quelque cathédrale, ses chapelles d'ivoire et ses roses à jour. J'aurais donné mon âme à sa flèche finale, qu'elle cria vers Dieu tous mes sanglots d'amour. J'aurais percé ces murs pavoisés d'oriflammes, de ces vitraux d'azur peuplés d'anges ravis, qui semblent dans l'encens et les cantiques d'âme, des portails lumineux s'ouvrant au paradis. J'aurais aux angélus si doux du crépuscule senti fondre mon cœur vaguement consolé. J'aurais poussé la nuit du fond de ma cellule, vers les étoiles d'or un sanglot d'exilé. J'aurais constellé d'or, de rubis et d'opale la chasse la Madone en habits précieux, joignant avec ferveur ses mains fines et pâles, si douloureusement lève au ciel ses yeux bleus. Lassitude. Oh, ma dernière idole, immuable justice, je me disais qu'un jour viendrait, quoique lointain, où ta voix citerait à tes pieds le destin, où, calme, s'étendant, ta main réparatrice, du linceul du néant déroulerait les plis, réveillerait les bonds de leur paix solennelle,
et les faisant asseoir dans la fête éternelle, vengerai le sanglot des temps ensevelis. Car j'étais dans l'Éden, l'arbre de la science ne m'avait pas encore tenté, j'avais la foi, et ce trésor d'amour, il était tout pour moi, ma force, mon recours, mon but, mon espérance. Maintenant que j'ai pris du vieux fruit défendu, maintenant que je vis dans cette idée amère, que mon rêve divin n'était qu'une chimère, si mon front est plus fier, mon cœur est tout perdu. Que me fait désormais ce monde de misère, je pleurerai sur lui, mais lutter, à quoi bon? S'il doit en une cendre inutile et sans nom, s'éparpiller un jour dans la nature entière. S'il n'est pas d'au-delà, si tout est accompli, quand la forme est rendue à la grande ouvrière, si tout ne va qu'à faire une même poussière, que le destin balaie au hasard de l'oubli. La justice est un mot, l'idéal est un leurre. À quoi bon l'existence? À quoi bon le progrès? S'il n'est plus que des lois, s'il faut que pour jamais, sans raison, sans témoin, pêle-mêle tout meurt. Si sourd à tout espoir, et pour l'éternité, l'univers n'est enfin que le torrent des choses, s'entretenant toujours par leur métamorphose, sous le stupide fouet de la nécessité. Et j'erre à travers tout, sans but et sans envie, fouillant tous les plaisirs, ne pouvant rien aimer, n'ayant pas même un Dieu tyran blasphémé, avant d'avoir vécu dégoûté de la vie. Un crâne qui n'avait plus sa mâchoire inférieure. Mon frère, où vivais-tu? Dans quel siècle? Comment? Que vécut le cerveau qui fut dans cette boîte? L'infini? La folie? Ou la pensée étroite qui fait qu'on passe et meurt sans nul étonnement? Chacun presque, c'est vrai, suit tout fatalement, sans rêver au-delà du cercle qui l'exploite. L'ornière de l'instant si connue, si droite, tu l'as suivie aussi, jusqu'au dernier moment. Ah, ce moment est tout. C'est l'heure solennelle où, dans un bond suprême et hagard, tu partis, les yeux grands éblouis d'un lointain paradis. Oh, ta vie bien peu va, si noire fut-elle. Frère, tu crus monter dans la fête éternelle. Et qui peut réveiller tes atomes trahis? Une nuit qu'on entendait un chien perdu. J'entendrai donc toujours là-bas cet aboiement. Un chien maigre perdu par des landes sans bornes. Vers les nuages fous galopant au ciel morne, dans l'averse et la nuit, ulule longuement. Ah, nul ne veut pleurer les douleurs de l'histoire. Dormez, chantez, aimez, aux vivants sans mémoire. Mais votre tour viendra, l'oubli, la fosse noire. Avez-vous entendu? Ah, ces cris déchirants, c'est le sifflet aigu, désolé, solitaire,
d'un train noir de damnés pèlerins du mystère, dans la nuit lamentable à jamais s'engouffrant. Ah, nul ne veut pleurer les douleurs de l'histoire. Dormez, chantez, aimez, ô vivants sans mémoire. Mais votre tour viendra, l'oubli, la fosse noire. Ah, le refrain poignant que j'entends dans la nuit, c'est un bal, fleurs, cristaux, toilettes et lumière. Le vent rit dans les pins qui fourniront des bières à ces couples fardés qui sautent aujourd'hui. Nul n'a voulu pleurer les douleurs de l'histoire. Dans 100 ans, vous serez tous en la fosse noire, loin des refrains de bal des vivants sans mémoire. Justice. Depuis qu'au vent du doute et des dogmes contraires s'est envolé le sein de mes douces chimères, me laissant seul sans but, sans espoir, sans appui, tout le jour, par la ville, incessante cohue, curé aux vanités où la foule se rue, j'erre, lassé de tout, le cœur mangé d'ennui. Et quand tombe le soir, quand au loin les toits fument, qu'une à une en tremblant les étoiles s'allument, là-haut, dans l'infini que nul œil n'a sondé, j'ouvre aux cieux ma fenêtre et, devant ces abîmes, prise invinciblement de tristesse sublime, mon âme se recueille et je songe accoudé. Je songe au jour béni où je croyais encore, où j'allais, confiant dans ce Dieu qu'on adore, ivre des grands espoirs qui ne reviendront plus. Puis au moment fatal, où sans foi, sans doctrine, je me retrouvais seul pleurant sur mes ruines, maudissant les écrits d'enfer que j'avais lus. Je songe à ce que fait l'impassible ouvrière, de ces morts bienheureux dont à l'heure dernière, le front s'illumina d'un lointain paradis. Tout ce qu'elle a fait des siècles d'espérance, d'iniquité sans nombre et d'obscures souffrances, dans le gouffre des temps, pêle-mêle englouti. Ô pauvre humanité, pourquoi donc es-tu née? Qui jouit de tes pleurs? Quelle est ta destinée? Faudra-t-il s'en aller sans connaître le mot? Mais les cieux restent sourds. La mer universelle est toute à son labeur, et la plainte immortelle à ses flancs en travail n'arrache pas d'écho. Et toujours cependant monte dans la nuit noire le concert désolé des appels de l'histoire. Le juste meurt vaincu, le crime est impuni, et martyr au bourreau, formidable mystère. Chacun fait ici-bas une même poussière, que le destin balaie au hasard de l'oubli. C'est l'éternel sanglot, c'est l'éternel cantique. C'était celui que Job sur le fumier biblique, grattant sa chair pourrie avec un vil tesson, jetait au Dieu jaloux, au maître du tonnerre, qui flagellait son droit du vent de sa colère. C'est l'éternel sanglot et rien ne lui répond. Seul Dieu, dans mon désert, auquel je crois encore, ô justice, vers toi tout mon espoir s'essore. N'es-tu que dans nos cœurs et pour les torturer? Réponds-moi, car tu tiens encore ma vie. Justice, montre-toi, car si tu m'es ravi, dans le calme néant, je n'ai plus qu'à rentrer. Tu te tais, et toujours le temps passe, et tout sombre à son tour et pour jamais s'efface. Au flot de l'éternel et vaste écoulement, l'univers continue toujours cette terre, au désert du silence, épave solitaire,
avec ses exilés roule stupidement. Alors, et laissant but cette amère odyssée, et quand muet tombeau, cette terre glacée s'enfoncera déserte au vide illimité. Tout sera dit pour elle, et dans la nuit suprême, il ne restera rien, ni témoin, ni nom même, de ce labeur divin qui fut l'humanité. Et tout n'est plus, torrent universel des choses, s'entretenant sans fin dans leur métamorphose, que le déroulement de la nécessité. L'âme entre deux néants qu'un instant de misère, et le globe orgueilleux qu'un atome éphémère, dans le flux éternel au hasard emporté. Et c'est la seule nous reste, aux splendeurs étoilées, le blasphème et l'injure aux heures affolées, et le mépris de tout aux heures de raison. Et j'étouffe un cri sourd de rage et d'impuissance, et je pleure devant la grande indifférence, le cœur crevé soudain d'un immense abandon. Les après-midi d'automne. Ah, les après-midi solitaires d'automne. Il neige à tout jamais. On tousse. On n'a personne. Un piano voisin joue un air monotone. Et, songeant au passé béni, triste, on tisonne. Comme la vie est triste. Et triste aussi mon sort. Seul, sans amour, sans gloire. Et la peur de la mort. Et la peur de la vie aussi. Suis-je assez fort? Je voudrais être enfant, avoir ma mère encore. Ouais, celle dont on est le pauvre aimé, l'idole. Celle qui, toujours prête, ici-bas nous console. Maman, maman. Oh, comme à présent, loin de tous. Je mettrai follement mon front dans ses genoux. Et je resterai là, sans dire une parole. À pleurer jusqu'au soir, tant ce serait trop doux. L'impossible. J'ai pu y mourir ce soir. Averse, vent, soleil distribueront partout mon cœur, mes nerfs, mes moelles. Tout sera dit pour moi. Ni rêve, ni réveil. Je n'aurais pas été là-bas, dans les étoiles. En tous sens, je le sais, sur ces mondes lointains, pèlerins comme nous des pâles solitudes, dans la douceur des nuits tendant vers nous les mains, des humanités sœurs rêvent par multitude. Ouais, des frères partout, je le sais, je le sais. Ils sont seuls comme nous, palpitants de tristesse. La nuit, ils nous font signe. Ah, n'irons-nous jamais? On se consolerait dans la grande détresse. Les astres, c'est certain, un jour s'aborderont. Peut-être alors luira l'aurore universelle, que nous chantent ces gueux qui vont, l'idée au front. Ce sera contre Dieu la clameur fraternelle. Hélas, avant ces temps, averse, vent, soleil, auront au loin perdu mon cœur, mes nerfs, mes moelles. Tout se fera sans moi, ni rêve, ni réveil. Je n'aurais pas été dans les 2 étoiles.